19, di semua tempat 19 Bang Ojek. Betul. Nah, pergi dulu be, ya. Ini bulan berapa tadi? Sini sama ya, putaran sama cak semalam putaran yo. Tiga aplikasi. Yang keluar ini lain, yang keluar lain. Nah, gitu.